ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas na pauwan. Awan, makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adalaang mat di taunag. Apay ka di. Ayabak, tadda importante nga ibaga kada kayo adwa. Mami! Mami! Umay kayo ditoy! Apay akas la maururaman ka balong. Urayom ni mamim. Naira na nga talaang, uno. Anya ka di jay, anak. Anya tinangag ko, ira na, ako nam. Mami, tinagan tigis speaker inton graduation ko. Apay, anya tinagan na? Mr. Jake Montes, mami. Nagan ko kat Jake Montes Jr. Mr. Jake Montes? Taga dito kabisera ka di? Taga syudad ka no, mami. Anya ka diti middle name na, anak. Saan mat nga imbaga ni Maestrami, mami? Basta imbaga na. Kat Jake Montes tigis speaker. Mami, amuyo ka de? Ningat ta Sir Jake, tidakdakamatan ni Junior? Jackman amo. Hanggang apay anak tibayo tibarukong ko, idi imbaga na. Gapo siguro, tasan mo nga impagarup ti impadamag ni Junior. Wen siguro. Agkita kami nga tapay iti ama, ti anak ko. Masungbatan to amin dagita no madanon ti graduation ni Junior. Diyak mo. No anyan to ti mariknak inton agkita kami. Isupay nga ta. Jay sigod ajay nga inayat ko. Uray siyak, matikawak mat. Agsisimparat ti sumrak iti panunot ko. Mami, rabrabakan dagdag iti padak nga graduar. Apay, anya ka diti irabrabak daken ka? Binulod ko kano tinagan tigis speaker. Bay amlat ta ida, anak. Talaga ka kasta dagiti ubing nga kaskan ka. Apay nga tangagpay so, mami. Apay nga agpada tinagan mi. Iso na laang, tadda Junior akasilpo tinagan ko. Diyak mo, anak. Mataranta akpaykit din. Gapo iti day ta anakan. Nga mas dawak man, mami. Apay nga agkanagan kami. Mami, ayan ka diti amak. Kunayo idi nga awanan. Natay ka din? Saan kumat nga imbaga, anatay, anak ko. Awanen iti sidong ta, ti kayat ko asawan. Idi imbagayo nga awanan. Tinagawatak kat natayan. Iswadya akong nagdamdamag, mami. Masapul na pintas ka mat. Tapno presentable ka ang mangimarcha ka ni Junior inton malam. Malamat nga minti graduation na. Inak basit agpaparlor, mare. Ay na, magagara nakpaykit din. Rumbang laang agpapintas ka. Ni pa'y Junior ti valedictorian. Napapukisak matan ni Junior. Mayat pa'y ti ginatang ko akawis na nga graduar. Anya nga ta, no ni Jake ngagpay so ti guest speaker. Mangag namat, no yawag dan to tinagan ti anak mi. Nang runa, numapan na alaan ti award na kas valedictorian. Kuyugam tumatan ang mapan na dyan tablado. Imposible adi na mangag kan makita. May santo nga aday jay sango, makialamano kadagiti naganak. Amang kuyog iti anak da nga umawat iti award ti anak da. Ay na, jak may ladawan, no anyan to ti aramidan na, no makita na kayo nga agina. Zenny, i-videom to man amin ang mapasama. Pudno ka din nga isurot na kiti ipapan mo ijay kabisera, sir.
Apay, di mo kadi kayat. Kunakno kayat mo ang makita ti pasdag ko. Kaya't ko launay, sir. So, nagtaer kayo ta guest speaker ko naman. Apay, no sa anak agis speaker, naladak. Ani, saan mo ta, sir? Simple kayo nga minudan duma. Itakot desente kayo. Kababain mo't ngamin. Kasangok dagiti principal, supervisor, kan daduma pa'y abisita ti pagadalan. Unmat kat diya, sir. Di adal damin ko naman. Wow! Nagpintas ka ita, mami. Kasla kayo pa'y labalasang. Uray si kamat, anak. Pogi ka. Imala ka ni dadim. Ha? Makitak pa'y nga ta ni dadik, mami. Tsaka mo, anak. Panawan kan gundaway lang ti makaibaga. Intayukit din, ije pakangayan ti graduation. Nakasagana tayo matan. Ag-tricycle tayo laangan. Tani, nagpudot ti darang ti init. Maalang arod, inakmang payapay iti tricycle di taigit ti kalsada. Adumat ti aglabas. Ano sambasitan No sikat ti mapanagpayapay iti tricycle, Marizeni. Magagaran ni Junior anapan ijay ayan dagiti kaadalan na kadwa na nga graduar. Ay na, Zeni, agnerbyosak matan. Apay ko mga nervyos ka. Kuyugam laang mat ni Junior no ag-processional dagiti graduates. Kan, jay gayam ipapanyo ijay intablado para iti panangawat na iti award na. Adda pa'y makagapo. No apay nga agnerbyosak. Anya pa'y kumati pag nervyosam. Nalipatam ka din ti maipapan iti guest speaker. Agkalma ka kadila ang mare. Inton kun, nag-high blood ka lang arod. Tsak man mo. No apay akas to'y ti mariknak. Ala, ing kayo ijay linyayo, tag video akmat iti asidag. Sige, agpaypayapay ti anak ko, anakalim niya. Mapanak iti asidag na. Ala, darasam, ikatam ti panagnervyos mo. Sige, dita ka pa'y nga rod, mapanakon. Napanang tigayam ken kumarik. Di nan samatan masursurutan ti aramidan na. Gapo iti kunada a guest speaker. Ang video akman kit di. Kanya ti makita ka na pansinabat ti principal ti pagadala? Ni Sir Jake. Inyok korda ti kwentas na kas guest speaker. Nagtarlat na ti loko. I-video man. Ipanda ijay tugaw na iti ayan tin tablado. Mami, apay nga agkalinduosan kayo. Saan mo tunay anapudot? Kwa anak. Jay, sige, magnatan. Magnan ti aday ti sanguta. Agturungtan iti na isang rata pagtugawan dagiti graduates kan parents. Makapadanag kayo mat ngamin, mami. Ag nervyos kayong samat. Nakalamlam mi istima yo. Kan, ay na, agkalinduosan kayo pa yan. Saanan, anak? Natibgar to'y mamim. Sige, ituloy tatimag na. Ala, mami, ijay ti pagtugawan nyo, ta ijayak mat. Sige, anak. Di nakpakadanagan. Inokrad ni Sir Jake ti program nga inted takin kwan. Mabasa na siguron. Ani Junior nga anak na ti mangipay iti valedictory address. Idinto taagi speech mat akas guest speaker. Anya na pasamak. Di na amo nga alalaak iti video. Kastamat ni Lilibet. Madlaw nga stress launay. Talyaw at talyaw ka ni Sir Jake. Gamsaan pa'y anadlaw ni Sir Jake. Yawag dan dagiti nakagunod iti pangmadayaw.
Madamdama, ti anak ko mat ti awagan da. Mapanak to ija intablado. Kat sigurado, makita na kami ni Jake. Ta nakatakder akaraman kadagiti mangyaw awat iti awards. Kat ita, ti makagunod iti kangatuan a pamadayaw, wenno valedictorian, kat ni Jake Montes Jr. Tumakdarak, kat mapanak iti intablado. Mabalin ka din arakopan kayo adwa. Nagbayag sinapsapol kayo. Ngam, Jake, ada tayo iti intablado. Uray adda tayo dito intablado. Iwaragawag ko iti intero alubong. Adda kayo tinabayag sinapsapol ko a pamilyak. Anya ka diti mapaspasamak, mami. Anak, iso ni Dadim. Jack ni Namnama, nga iso ti guest speaker iti graduation mo. Daddy? Wan iho. Agsasarita tayo, kalpasan ti graduation. Agyaman ak unay, iti daytoy agundaway nga intadyo kanyak. Ngam sakbay ti amin. Kayat ko at dumawat iti dispensar, iti napasamak itay. Nagbalinak nga emosyonal. Gaputa babaan daytoy a graduation. Nakitak tinabayagan a sinapsapol ko a pamilyak. Siya ti ama ni Jake Montes Jr. Apay nga awan iti opisina na ni Jake. Uray ti kadwa na ijay. Awan mat. Di nakadiimbaga kada kayo, madam. Ag guest speaker kanumat iti graduation dagiti ubing ijay kabisera. Ita ka din day jay. Imbaga na, kung akno saan pa'y nga ita. Ang kabaw at talaga dahito bakit? Adun ti malipatan na. Saan na ka din nga imbaga no anya nga oras ti sasangpet na? Saan mat, madam? Jack amo no umaypay dito iwan no agdiretso nga agangwi. Anya ka di tinapasamak. Takla at kayo ang nagpukaw ijay syudad. Imay ni mamam ija hotel. Binalaagan na. Ano Jack payla pumanaw ija syudad. Adadakas ang mapasamak kada kami ka ni Apong Punso. Jack mat kaya mairaman ni Apong ko. Takaasimat. Iso apin manaw kami. Lading itak. No nagtuok kayo iti anak ta, iti naunday a panawan. Jack malabanan idi ni mama. Tawan pulos laban ko. Kat ita. Kabaulamon asalo nga siingan ni mamam. Awan makalapad iti relasyon ta. Uray laksiden nak ni mama. Tadamten bukod ko ang negosyo. Kabaalan kayo na suportaran. Isumot lagayam ang nagpatpatayam ni Lilibet na nagpintas a babae. Adapay gayam anak yaw. Masikog idin, idi binalaagan ni mama. Kasano, no balaagan na kayo manan, sir? Saan akon ang mabutang? Mangalak iti bodyguard da nga gina. Amang ano agbalo ti panunot na, no maamuan na nga dan apo ko na, sir. Dahita tisaan kong amo. Ibagakan kwa na anasarakak ni Lilibet. Kat awan pulos makalapad iti relasyon mi. Ang kasano, no saan nga umanugot? Umanugot man wenno saan. Ikalaysak ni Lilibet. Uray ibaga na nga ifris naman ang tikwarta iti Bangkok. Awan bibiyang ko. Sa bagay, itilasod ti mano atawan, dakkelan ti ornong mo. At dapat yan bukod mo ang negosyo. Kumusta ti panag-guest speaker mo? At dakarkar na napasamak, mama. Nasarakak ijay ni Lilibet, kanti anak mi. Ha? Anak yu ko nam? Masiguradom nga anak mo, ti anak na. Mama. Masikog idi ni Lilibet,
idi binalagan nyo. Ita, ti anak mi ti valedictorian iti panagturpos da. Nasaririt nga ubing ti anak mi. Kaing ingas ko launay ti apo ko yo, mama. Kaya't ko makita ti ubing, nupod-numot laeng nga anak mo. Itamot lang, inak ida sukunan nga agina. Ngam diyo kumagamden ti agaramid iti may kaniwas, mama. Interesado ak iti ubing, awan bibiyang ko iti inana. No kagurayo ti inana. Kaawatan at diyo makita ti apo ko yo, mama. Nagbalin ay ang ubing ti apo ko yo. No awan ni Lilibet, anang ipasngay kan kuana, mama. Mama, ti apo ko yo. Mabalin ka di nga agmano kada kayo, Lola. Kasla ni Jake idi ubing. Malagip ko kat nga ron idi ubing ka, Jake. Jake matinagan ko, Lola. Jake Montes Jr. Oh, ay na, bagay mo launay tinagan mo at Jake Montes Jr. Kastalat at itsura ni Daddy, idi kaslakan ka. Apo. Ha? Imala kami nga rod kada kayo napintas, Lola. Napintas kayo ngamin. Isagana tayo nga ron ti panagkalay sa damami kan Daddy, maapok. Diyak kaya't apo manaw kapay dito'y pagtaangak. Kablaawan kayo, anak ko. Sapay ko ma, tamadagin na yung tiragsakyo. Kandakpay iti ado nga apo. Oh, anya. Nangagmot imbaga ni mama? Ado ka no nga anak. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetay itaalawas na napuluan. Awan, makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akaskada. Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Mary Jane Castro, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.